Pengulo Mudo. Angku Pengulo Bandaro. Angku Pengulo Bandaro sa. Angku Imam Mengiang. Angku Ustaz Cirego. Angku Ustaz Pamenan. Sungguh pun angku surang baduo batigo itulah nanti imbo diambo nak sarapi juga nokulah sakalo mamak rumah nado deteh rumah tangga angku katampe ambo menimbulkan sembah dengan salam. Sembah menyembah dalam adai tampuah menampuah salam datang balambuak tinggi bangkit tinggi bambak balambuak gadang banjuang kaganti mulia memuliakan di sinen basa kalataknya. Pihak di kami rang sumando Allah diampiang picak-picak Allah digiliang bulik-bulik picak lah dapat dilayangkan bulik pun lah dapat digolongkan. Indak basibah basisiah bukan bainggo coba batik. Mako untuk katitian ayah polongan nasuk mako tarabik dek badan diri ambo. Sungguh pun tarabik dek badan diri ambo karena pai karena suruh ataupun nanti karena taga kapado sagala rumah kok dima bijo katumbuh ataupun padi katabi karena basabok bakarano babata mako kagadang mako perlu kami sampaikan. Pertama indak beberapa hari lagi akan masuk bulan suci Ramadan. Maka sagalo orang sumando di rumah tangga nangko minta dibacakan doa salamai untuk mailia memudiakan atau mata matunkan kok lima bijo ketumbuh ataupun padi katabi. Doangku Pengulo Mudo, doangku Pengulo Bandaro, angku Pengulo Bandaro Basa dan angku Imam Mengiang. Basarahkan batandan singkit boleh penyambakare dari ambo sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Salam kaganti sidik pinang ibarat rokok nasa batang pangarang bungo baso basi pembuka rundiang karang banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, puji syukur kepada Allah nan maha kayu sampai meminta dunia jo akhirat maha tinggi sampai bagantuang-gantuangan amal jo ibadah. Maha kokoh pakai basanda sandaran makhluk saalamnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salam ke Rasulullah Nabi tarakia akia zaman sampai maniru manuladan gadang ketik suku manyanjuang tu mudu suku memuji. Kalau lagara tumbuh dipaham garak diberi jadi contoh sipai kasuri katuladan sajangka duduk tak bakisa satampuk tagak tak bapal yang untuk menegakkan kalimat la ilaha illallah maka kita bacakan salawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang ambo hormati yang kuangku nenek jemama nan gadang basa batuah nan gadang babingkah tanah basanyo balingkah awal batuah jode Minangkabau. Angku Pengulo jo tungkatan, angku imam jo angku kati suluh bendang dalam nagari palito nyalo dalam kampuang. Tibo di kalam kamanyigi batamu lakwang kamanyilau. Angku cediak jo pandai pasak jo kungkuang di nagari nantu arif budiman nan mudo salendang dunia capek kaki ringan tangan capek kaki tak panaruang ringan tangan tak pamacak. Tasabuik luha nantigo tanah data jo luha agam katigo luha 50. Alun dilieknya lah paham rasul lah tibo dalam tubuh. Dan yang berhormati ibu-ibu bundo kanduang bundo suri yang namokan limpapeh rumah nan gadang sumara anjuang paranginan. Tahu diri buik kamandingin atau rikih kato sampai rampak rimbun bungo andale babungo babuah mudo dilangi urang lalu linteh liau subaliak itu pulau. Kaum muslimin muslimat hadirin hadirat kari baik ipa jebisan nan bakuduang bakaratan nan basapiah babalahan yang hadir dari rumah tangga nangkong. Matua mudia asa nagari nan babuki bakoto tenggai nan bajalan bala buah taga kakida jalan kamu saji nan malandai kai kuah koto sinan marawarang pancangkan. Sungguh pun nan dari ambo tarabiknya kini bukanlah ambo cadiak jo pandai de pisuruh niniak jo mama mako perlu kami sampaikan. Pertama, marilah kita saling memaafkan. Kedua, memupua iman jo picayo batakwa kepada Allah, takwi sarato patuah, takwi jo azab jo siksanyo, patuah jo amar jo perintah.
Kedua baca doa salamai sesuai je apa yang dikandai, mudah-mudahan salamai dunia dan salamai pula di akhirat. Kepada niniak kita nalah tadulu muyang banarang sabuian kok sampai dikubur degia kalapangan angek dekiret degia kanawangan ditarimo amal ibadah diampuni pula segala dosa. Khusus awak yang ada di siko ataupun silang bapangka karjonan bapoko umur panjang rezeki murah niat maik datang balata tulak umur panjang untuk beramal rezekinan murah untuk nan halal. Kalau adonan biso tawa, kalau adonan tajam tumpu jodoa nan kawak baca malam hari kini. Mudah-mudahan nan dilambuak ikuitnya gadang nan ditanam ikuitnya tumbuh kok membali kita nak murah kok menjual kita nak maha hidup senang santoso jauh dari maru bahayo. Maka kita sama-sama membacakan dengan kehadiran arwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kiramil Fatihah. Summa khususan ala hadhihi niyah kiramil Fatihah. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil anbiya'i wal mursalin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma barik lana fi Rajab wa barikna fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'alil jannata mathwahum. Allahumma ja'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Allahumma aqsim lana min khasyiatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa minal yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ibad dunya wa mat'na lahuma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaitana waj'alhul waritha minna. Allahumma aftah lana abwabal khairat wa abwabal barakat wa abwaban ni'mat wa abwabas sihah wa abwabal quwwah wa abwabas salamah wa abwabas sakinah wa abwabal jannah fa innaka khairul fatihin. Wa nakhussu khususan ala akhina ismuhu Indra Angkudatu Amrun Labiyah wa Imelda wa ala alihi birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansuril islam wal muslimin fi kulli makan wa hin fa innaka khairun nasirin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa sihatan fil badanina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fil rizkina wa taubatan qablal maut
wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa 'indal hisab. Allahumma ahyana bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilna jannata ma'al iman. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa kulla ibadatina ya Allah ya mujibas sailin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Wa nakhusu khususan ala abanaina ismuhu ila ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, ya Rahim, ya mujibas sa'ilin da'wahum fiha. Subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Angkongku Bapak, hadirin hadirat yang berbahagia, ku banyak bana sirih di balai sado itu dalam caranu, ku banyak bana nan cedia pandai. Sekian saja dari Ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.